ixhego elidliweyo litya nathi mva kodwa ujolo uyalifuna mna ematyaleni. Ndivile liduma ndiliva ngoku late. Ndawuthi ujonga umthetho welali ngathi uzawubetha wonke umntu ngoba ikhona ingxaki phakathi kwala madoda. Baneyo Fondini inkali ngetyeni abamatyala amabini andazi naba la madoda azawuvuma xa xolisa nomnye uzawuvuma noxolisa. Efona ingxaki zimbini apha ukwayimane bemushi lapha ujola engathi akafuni tu uvuma ngayo kodwa bacama somkhangela ke sibomba uzasinika. Kodwa kanti ontaka soze ndibhabhe uyofika elalini kuzafuna ndinqumla apha erhini nandilibele uba ungecawa. Efona ndiyayilibala niba ungecawa ngoba ngondinqumla apha erhini ndisaleqa ekhaya ndinento ethi noko inyama endiyiphetheyo bekufamba ndibe nalo inqadi qha ngoyinto endibhidileyo nendidolophayo into yoba eyi xa ndisiya kule ndawo inenqadi hayi mana alikho ngoku afuneka iphekwe ngamanzi yho kodwa uzawulunga inyama yinyama noba iphekwe njani. Nazincama zendilapha engqusha inqadi asoze ndingalifumana kodwa ke ngoku ufika umphangana la Ebonini xa ndizawungena apha engqusha ndila madoda hayi madoda akhe ndibase ndiphethe inyama hayi ubhela akekho ingathi benyuka ilali andazi uba phina kodwa ikhona indawo ekuselwa kuyo pha ngasane ndiyarhana bomqhela uphambili kodwa sawubona ufika kwethu. Before ungadeleli ngathi ngukwayimana vele azityele xa usehla apha engqusha kuthiyiwe ndanga ndibe kanti ndiyalifumana nyani ucaba ndifile ekhaya kodwa imbanga imekweni kuyo ngayo le ndlela egodukayo ngoba ndiyaba ndizawudolopha ndithini. Ebonini andiyazi ngoba ndizawufika ndiwadolopha enjani la madoda apha elalini kodwa ndinayo into endiyicingayo uba ndingawadolopha ubukwayimana unayo into anayo fanuba ize nayo ngaphambili ndizokwazi ukuthetha nayo nyhani ngethamsanqa ndifika ujolo esithi foni kudume ndilivayo masiwele siye ukwayimana. Before emveni ndatyhafa ndathi ndawufika ubhela ngathi nayo izandla sezawudeya kodwa ndiyabona umqhelo wakhe awukho phambili kodwa umnqwazi omkhwetha usebunzi mani. Hey Bipeni. Lindim. Ide. Nansi Kolikhaya. Ayijiki ndahamba. Ngoba uyayazi uba ekuthwele. Ungajiki impela. Wo ungafika ubhela izandla ezithe yazi bomqhela ukuphambelana kodwa ukafiki kule ndawo ebefuna ufika kuyo mbona ngeli hlobo lobetha lolwimi mbone kakuhle kakwayimana izulunga namhlanje manje ndiyithethe kusasa sikhabe silungisa into zenyama yani kabe ndinabela ngento mina mandiqiniseke uba kukho yena pha xa ndisiza mandixele yena ndingaxeleli uJohn. Buyakhumbula ladinga ngolwesihlanu ndiyakuxela xa engenamqhele sozathethe. Kaloku le nto yile ifuneka magolu for namaviri then therefore naphaka la kule ndlu ngoku ndathi izona light njengo-1 kampini axela manje la mlungu kwetha boqiniseka nje ndandithe kuwo noba ukuthi nothi kozadaza yinothi uthi hayi mntana Yabona kungacwangcisa kodwa ibe ngathi kwinto emamele ehlekayo ndithetha ngomkhenkce zayisusa nje ndiyifaka umkhenkce zayenza ebhayi andiwuphethanga wona kaloku. Ebonile le nto thina ngomkhenkce khange ndiyazi into bizahamba kakubi kangaka ihlobo ehambe kakubi ngalo khange ndiyiqonde ingenzeka ngohlobo. Ziyeke zingahambi kakuhle kodwa lo mfundi umele ngojola kodwa abavani xa behleli kunye Fondini. Ngaphandle kwaloo nto uthi uJola ndimbizile yena kodwa badla ngoxhwithana into abaxhwithene yona namhlanje azandiyibone. afuna uJola nje ba Ndimzama uJola. ya because kaloku ubala yena lo mntu ikaraka izinto sinqumle inyama pho qala sabini siyifaka noJola. Yefoni hle indongo wenu ma. Awunawuthi xa uzawurhintyela kule veki zayo uyeke iintambo zingenamafutha kule veki Fondini ndizama ukwenyela kanti izawunyuka nawe. Uvi nje ukwayimani nje uyivile loo nto. Hayi nam ndiyibonile ufityolo umseva nasegodumzi elethulile Uyiseva? Foni ndiyanaba ke ngoyinto kakwayimani ndimoshe ngoyiphakamisa uba ndicima ndiyedolopha uba mani mane ndiyingena buzawuthini isigwebo sikakwayimani saye sinyuka ngokubhele wanawo namanye amadoda wabalulayo uba nobani. Ke ukwayimani simgwebo okanye simbize simbuze uba no okwayimali ingathi kum because kandinikanga ngaqala 2 le nto Fondini ndithambisa intambo amafutha kanti izawunyuka ngam kwanyuka nenani lamadoda ndifake lo mkhenkce lo mzuzu ndisalindile ndithe ndisathetha kwangena umphanga ndana ke lo umkhenkce wakho wandenzela nje hayi ndaba ndisathi nje manzi hayi ngapha kwemanzi ngoku izelele endlini iyawathutha amantshontsho Akuzalela nje endlini ke ngoku lo mbane uvele webhamu andiwani okumkile okanye uthini. Phela lo mbane umane uhamba. Manako umkile nje ngoku. Amathumbu avela abophana ke ngoku ele ukufaka into enzima uyacima kodwa xa kufakwa nje izinto awucima ndiya. Le nto yenziwa lo mbane ngoba ke ngoku uzanditsalisa nzima. Ngoku ke kukho into ezitshayo apho xa umane ubuya uyatshisa xa umane uhamba andiwazi uba wenzani kodwa ndizawubona
Ufuna ngiqokomezele intamba ngibone mazinayo ufika pha kubhele ezantsi ngoba pha kubhele ezantsi awuhambi uyahamba. Lo mkhenkce udibene nombane undifuna emva kobuhlanti. Lo mkhenkce nokuthi ngifuna phansi kwegada ayisoze yenzeke le into ngohlobo yenzeka ngalo. Ndithi sewuduma ke ngoku nomkhenkce uphinde uthi umbane umane usithi qhwanya ndithi xa ndibuze ebumelwane na kudala kunjena apha elalini nayo nto intsha. Hey wenzeka ntoni hayi isepaleni ayikho lapho ndiqonde kakuhle uba konake. Ubhele ngoyengani ndim lo ufike nalento ndiboma ndixakwe noba ndiyikhupha umembo kodweni ngoba ke kunje ngosami. Kanti inyama khona ifika apha igcwele nyama enye ifika apha komezantsi. Ya manje sikhona. Umbane apha uyalayita apha kwendlini. Ya Kwingxoka hlo. oya. Ngaphamba into entsha iqala ufika ngayo. Ndiqhubeke nemini yam ndiyeke yonke le nto iphithizela ingqondo yam ndibuyele kule nto sihleli mos sizawunza ezi zicwangciso sinazo siyikhuphe engqondweni. Usatana akafuni unikwa nethuba ke funeka ucaka umdala kuye kodwa umkhenkce uyabanda. Umkhenkce omkhulu uyabanda. Ndiyacinga ukuba uzawusebenza ndiwazi kodwa sawubona. Ubone nona mvanedwa ngiloba amafutha ngathi exhome kangaka yonke into ixhome kangaka mvanje ichitheke nje. Apha akho ngxaka. Ingxaki nebiqala ngokufika lapho. Apha umona layita. Enza andiboni problem. Kanti yanga nyama ifika ngapha. Esheklay usuyifaka apha komena. Ubone ngendlela endenza ngayo ndincama enye into ndizazi uba ndifuna enye into mna ndikholwa yinyama ndikholwa utya inyama kusasemini ebusuku ngoku izawuba khona. Ngaphandle kwento yonke makhe sime ingxaki ezinazo mna kuba ndiye ndozingela ndethile uyozingela amafutha abiza le mali ayibizayo ndiselalini ngoku amaxabiso enyamakazi awasafani nakuqala enyukile ithi yonke le mali ke ngoku izawuhamba ihambe ivele ibole apha elalini ndibe ndibalile uba ndizingile ezinyamakazi zimbini ndizayitya le nyama iyofika kweli xesha ndifuna ufika kulo ndiphinde ndizingile ngoba kaloku inyama mna ndiyitya kusasemini ebusuku. Ubone andonwabanga lisomeli namanje ndifuna ndimane ukroba inisi. Yho Lo mkhenkce uphinde wenza laa nto yawo uba ndiwuvile xa ucima wathi nzonzo ndaqonda kukonakela awuzuphinde udume ube kanti uyabana ngokuza ndenzela iintsuku ezimbalwa ke ngoba ekhaya ngoba funa ndikhawulezele uba ndihambele le nyama. ayi kodwa funa ndikhawume ngengxaki ininzi into ebendiyifumana mani nditsalwa ngedyasi. Ngaphandle kozibophelela kukaninzi mani nditsalwa ngedyasi ngabantu bendibhalela ke ndisitsho uba uyanqwena into yobana ngaba amava endinawo izinto endizenzayo oqonda uba wena ikhona into ofuna umkhombandlela kuyo nasegqirheni xa uyocela indaba ufika urhume nakum ke ungandibhalela xa usitsho uba kwezi ndixakwe yintonga kwezi ndixakwe yile nto uyenzayo iyelele noku ndifuna uyenza ngolu hlobo awamamava akho ngxaki ndiyakunika ixesha lam kodwa ixesha lam kuzawufuneka ulirhumele ulifumana ngoba kaloku nam ndithathe ixesha ndifunda zonke izinto endizaziyo ndibonayo into yoba ndingazenza. Ke ngoku ndawurhuma uba usitsho and then we'll take it from there because again you're really information wena le I need as busitsho wena ayinangxaki indaba. Ngaphandle koko kwinto besingayazi uba singayenza njani kodwa sikhe sahlala ke noBhele noJola sabonisana. Njengoba singamadoda elali nje sikhe sahlala noBhele nje basiphekile nje sahlala sabonisana into yoba ndithi Bhele mani baninzi abantu ababhalayo abathi bayabawela into yoba bafike athi uBhele kodwa into engazukwenzeka kuba balale ndithi hayi Bhele andiphikise ngoba kaloku sakubhidwa ngumntu esingamaziyo uba siyaqala ukubona namhlanje. Sagweba ke ngelitshoyo uba ungabhala sibone uba singakuchola nengqusha siphinde sikubeka emva kwemini. Into yami kusalile ufuna umuntu Ifoni ndigqibele sivana abana namadoda ndiyazange uba kuxatyenwe nini ifoni lade lowutshona ilanga. wenzela apha wenzela wena Uba uBhele into amengayo uthi indoda izenze yonke into igeze kodwa iyazi uba umhlumiselo ndanga emadodeni. Mjongile kodwa. mjongo Hayi element nami ipha kuyisi baba. okay so nokuyaphi Xa ndithi Bhele kawunabo uthetha uthini ngomhla uthi ifondini zonke into ziphuma kodwa ndizawuphinda ijike ngoku qha. Fondini nazi ipasela kubo. Ubone bakuthethwe ngene ubama inamahlambi sancokola. Nazi ipasela kubo. Okwangoku ngaphandle kwezinto sezingqengqile ifoni imithombo ingqengqe kodwa sixakwe ngubani ozawudidiyela ngobuma. Uxakuthula sofikile. Fonini into esixakileyo ngosingamadoda elali into yobana ngaba kubani ozawusila ngobumakhulu ebekhala ngeenyonga kodwa uthi uBhele foni khawume ukhona umntu esemncamayo amadoda atya nevanya yakhe ngomgqibelo wayityina ngecawa yindoda kodwa uthi iyanconya apha ekusileni kakuhle ubujama. uBhele akoqhinga ngenalo kudala ndimbomba ngafuni lijike qha olisuku. Ba uthi makhulu hayi mntanam lenzama ubuhlungu le weekend ezokwazi uthi hayi makhulu fana stress. UBhele khona ujama pha. uyawuba umuntu omodi yo Amadoda atyivayo ngecawa. Ngoku into ayenzayo sefuna nje uqinisekisa mna nanga amanye amadoda elani mawandiqinisekise nawe. Izibhoko ezimbini ephazamana nabanga abayitoyo embala. Kodwa ujama. Jama ka waste ujama ka match. Kyaraba ke uyavuma. abona silaza Bona silaza.
uvuthiwe futhi rhwadanga utyala kwakhe tyawutyala umuntu usuke epalamente tyawutyala hayi besivana ke ngona la madoda kodwa ndizowubhideka xa ephakamisa into enye ke ngoye ngayifi yabona nansi into indibhida ithethwa ngala madoda noko mna ngokukhula kwam ezilalini ndandikhule mna imbiza into yabantu ongootata naloo mama mhlawumbi kuxhomeka ilali ke phaya engqusho oomama bebengapha intombi zelali zange ndiye ndiyinkwenkwe embizeni andiqondi ukuba kungakuyinkwenkwe enotivuna ilungelo la embizeni uphinde uthi intombi zelali zizembizeni xa ivulwa ayikho magawule goduka intombi ezinebhekile Mfondini, intombi aziwuhambi umqombothi, azisihambi isizathu. Intombi ziya emgidini wenkwenkwe kuphela qha qwaba. Indawo efumaneka intombi leyo. Ndazi le mpoqo yenziwayo ngungaba abantwana nalamakhaya anika abantwana ukuthiwa xa intombi sizile. Futhi uqhubhe ngegate. Phuma ngegate. Ukawundilungisa uba ndiyabhideka wena apha ngezantsi utsho uba hayi kule yam ilala intombi ziyaya mhlawumbi ke into entsha ngoku embizeni kodwa emqombothini bawo iintombi ezokuhlala naxolo kakwethu Ikhathelelanga lo mama untombiselayo kaziyeza qha. Bafika ngo-12 ngo-10. yeah Bafika ngo-10. sengathamathela imiqele Elaa xesha lamadoda ngo-10. andithethi Yathanda ukuqhela. Abantu basetywaleni bahlanu ungafumana ixhego ngasemnyango weva ufumana indoda le phantsi kwefestile uyofumana injoli lapha phakathi abeziko uyofumana abafana phaa ngasefatyeni phezulu iyoba umntu ongumama ngapha kweziko eva hayi bendithi nam mawa ndiphikisa amarheled wanathela lento ndiyazi kodwa ubhele ndiyaqonda uba unecebo iwayini yabantwana ikhona intombi andifihleli hlo andifihleli yebhele ndithetha ngamadoda namakwenkwe apha kokwenke uweske apha kokwenke kuntombazana apha nabetshatile ubhele uyadolopha mani ndiyayibona le nto yofuna utshintsha amasiko nezithethe ngoba ngokulungisela amantokazi akho uba maweze Mhlawumbi sibambelele nentokazi. yeyiphi le ntokazi yasedolophini Ndabambelele nomabhelandi lentokazi. Kaloku wena utyona nxokwazi. hayi ithethwa ngubhele kodwa ke ndiyayazi mbujola kanasisi nam andithi kuthi apho kulondroko uthini nomxolisa urayithi nambi uyagoma Asikho ethini. uleli phaa ngoku uxuba urayithi ufuthi Thina hambe siwa phakathi. fonini kude kwasa apha kuxhwithwana kodwa ke ndibona uba heyi ezinye izinto ziyandibhida ezinye ke ndiziva kodwa ndizuzenza ndiyakwazi ukuyimamela nenqima le andizuqalisa uyenza kodwa akunani kusile ngoku kufuneka uxoxa ityala kakwayimani ngoba noko amadoda imiqhele yehlile ngoku funeka isikhalele ukwayimani uba singamfumana phi foni yangathi sikhalela inkabi yenkomo kumane kuthiwa itshona apha sitshona ukuthi itshona efowunini sikhethe umisa intloko abasazibasela sahamba senyuka ilali sihambe sikhangela ke ngoba eli xhego khange libone ngoba ke mfuna usombulula le nto sidlule mna noba lijikile ilanga zikhalela nokwayimani kodwa ke sathi samfumana ububhele uthe xa yekwayimani endlini wafike sithixo eyabila phaa fondini uzawufuneka sinika amanzi amdaka uba kanasinika hayi yehlukane uyaqhawa komtshana efowunini uba sikhangela inkunzi nasemadleni endla ngokutya kuwo hayi asimfumani de kuthiwa kakho Hayi naphasho kero. angabona hayi lilisho into yakona ngoba wona abazi amdaka siwavile bakhona ujola ke ngoku asikwazi umvusa namhlanje siye sawela sedwa xa kanzidi phaa heyi nangu umntu esize engxamile ndiyabona uyakrokuba sesimfumene kodwa usayikhayelanga simboni wena usibone basiwelile Ndiphezulu benyuka apesa ngomprisi. kodwa nazi yawena Nje wena kodwa. oyahayi uvuze ndiyiqonda uba ujola yena ufuna umgweba ukwayimani akamfunele enye into angabikho tu phaa kunye sizamfumana asimkhangeleli yintoni manje ulijolo sibone uyaqonda ndlela Mhlawumbe zamfumana. inkathazo yongosiyile kuye endlini siyeva uba kuyabila kodwa akekho yena ushevu Kunomfundi makasogxwaka impahla mhlawumbe umntu ukhangela inkonzo basa. oh Ndiyamceba kuvuliwe phaa endlini. Noma ngabudanga ne. Ngoba utshile kaloku namakili hayi namhlanje suka apha ngongo. efowunini sidibana nomnye ubawa basikhomba hayi beye kokwabo ekhayeni elikhulu hayi siyokroba naphaa kakho kudala zikhalela lo mntu aside simfumane tu kunina wesihlasi nyuka kodwa ke kuvuliwe apha kuye endlini siyarhana enguba ukwalapha xa enguko simazi uba kwalapha phi ngoba ke simjongile nakwezi ndawo zakhadla ngotyolwa ngazo hayi yifowunini kweyixebilile xa simbomba yhu nanko enyuka ilali ngoku Sendibona ngalanje bawuthile umntwana wakho umkanenze. yakona yu unina wasemkangeni hayi samfumana fowunini funa ndicinga icebo ngokuba la madoda ndizawadolopha njani akho nto kunjani awudasi ukukhangela ngathi sikhayela inkabi yenkomo uthi hayi ibhenga Hayi sokuba phaa kamakhethi ekhaya ezantsi. oh
Alokho nobustothi boqhekeza kwezindlebe ezingasahlali bani. Hey, hayi esidlangile. Uvando qoba. Hayi uqala uxakeka ngoba ukhomba amadolo ukhuthu ukuthi ezintwana ziza namatyhumzi azizinobusi zibudingisi. Ngizobuzisa amatyhumzi. Ndibuza bathi clinic. Izaba. Bathi utekela igqityezelwe ndimi lo nto le. Hayi, ubunga ikhupha le yakho noko ingathi le. Kodwa ke. Yo. Hayi nango wakhoba uphondo ndibe ndithi makawuyilanda ke ngoyilanda lamanje niyabona noku uyavula. Lo nyama sinayo isepa ngaphesheya sikayipheki. Bisifanele basiyipheke sibeke inyama sityivanyane. Owe ngula madoda yaligqoba uphondo bathi noka ngaxoleka xa ekwazi usinika. Seyifoni besicimba thina unomphando opheleleyo apha kanti hayi uphethe into enye sabe siqonda phela emlandi. Mfondini sabe sigwebo ngesikakwaimani siyehla noko siyarhoxa ndibona amadoda nethemba lento bunomphando opheleleyo kanti usixelela ngebhodi lenye kodwa ndibone kuba noko xa eyikhuphile angathi akasoze ayikhupha hayi angasivala ngaphandle hayi besingazotya naye. Yabona hayi ke uhlala naye sonwaba ngoba uthi hayi noba ngophi umuntu odubulayo buhlangula. Umntu ngekho yapha mina. Ingabe into ethethe into zakhe. Unayo kojola ngendlela yabo yokupheka ujola ukhola ukupheka ngamanzi noko mina funeka noko ayinaba ngamanzi kodwa funeka ewe ingathanjiswa ngamanzi kodwa xa selithambile wakhupha amanzi ungase ucaba xa ithambile mayiphume isuke emanzini netyuwa noko mayithi inamanqatha amosenyama ikroqeke kula manqatha ubomi bakuphinda ezawuhlanga endevu siyande ke ngoma sitya kamandi noko hayi bafuna iphume emanzini kodwa fanele siyityile. Yabona kwaimani wenziwe ngonyudongo uyandibhida ukuthi zangaye esibhedlele tu. Zange uye eclinic. Hayi. Awuyalonda. Sendahlala ngomnye umntana ndonzakele. Ngoku lo mntana eva. Ufuna uhlaba inaliti. Hey, ndabi namsindo uzwe. Uthi akanti bhuti uzonza yona. Yo. Uthi wena uyihlaba lo. Hayi soqinisa impundu uthi zawuthi zezami impundu uthi ungaqinisa. Hayi bona uyazincoma ndiyabona uba lolu dongo wenziwe ngalo ngoba uthi hayi akukakrwa icwadi. Akwathoka umthabhu luntu uthi angathi libele ibulele nomntu. Uthi awukagugi. Hayi fondini. Uyandibona mos nawe nobandanyathela lapha. Yifondini. Kwethu kweclinic apha enxuba. Tata. Ndisabela. Livi khata kasotiki lasapha eclinic. Ndizathi zizapha mina ndaqala. Kodwa tata uyaxoka. Umngaka ndizange ndiyisa. Njengoba inyama evubile kwaimana hayi onke madongo yena akhonyela. Funeka de kube kanti kuyacaka zange waya. Ekubeni bakuthe uyagula okanye wena nto yena into ayiyelayo bawonza ke nalapho uyaseqonda kuba uqaqamba ithambo mhlawumbe. Hayi le akho mntu uthiwa ukhwapha. Ohlangulwa zinyosi. Nophina ibona ngoku nathi. Akodwa ngicubhu lapho unemithetho ethile uthi nanzi imvomvu ziyadula kodwa. Hambe uyocenga wena. Kuba yena ukhongozela. Uzobe manje bengube phezulu kwakhe. Ubona into kaGebani namashumi asixhenxe kodwa usayibithina ngodlobo ithi ayifuni uthethiswa yona. Funeka futhi icengwe kungathiwa yiyo ecengayo. Ayifuni uthethiswa kakhulu beyethethiswa kakhulu ivuka into zayiqoma mandihamba kodwa xa isithi ndiyakhalala kubekho umuntu othi bobamba icala kodwa kwendini uvizitor. Sana siqosa kona ndihamba nesango. Yami neqhumye ubambela cango. Hamba ngcokola kwathi sekutheni ngoku. Uthi habe kwamane ethetha uchuku apha manje sithini phakamuha. Bakwantethisa ngavuka lithiki zami. Udina. Shapha nesisiqhanga sakho khayisana. Ayivuyeke iziqwanga ekhayisa ngazo inyama ezikhuni zesisu kodwa fanele manje uroba inyama ba ikhona ingxaki. Foni yani manje ndo ulondla amaqhawe. Ubonile lona xhala lami ngofuna manje ndijonge emva manje uroba kanene lo mkhenke senza lanto besivumelene ngayo na ngoba fo ingonakala inyama. Yekile basihleli nokwayimani sincokola ixesha elini manje banesazelo ba wani khona ingxaki enokwenzeka ubingenzeka ngonakala na uphindwa kabini hayi liphandla nganye. Wena ndiyicingileyo ngophambi kuba bayimvula ingathi yeziza manje phambi kuba kunethe masiqhubeke. Uboneni siluweze ligqeba kwayimani manje ekugqibeni ukugqiba ukutya kwethu litshonelanga kodwa kaza utshonelanga ndibe nento ethi ayiphele make sigqume izinto ingathi imvula yeziza nyani kuse kunethe. Before nenzi ube ndizibalele lapha ekhaya benibane ndobanza ke ndinyuka ama ndimabhileni umkhulu wakadada ngabafuna ke sibonisane bakhomnye umcimbi okhoya apha elalini okwangelisuku lunye kodwa sengxakini la. Bendiqonda kuba
bendingekadibani eli xhego lasekhaya ukhona umkhulu wakatata phaa okhoyo. Ndithi uba manyuka ama ndiyabe emabheleni ke sibonisane into yoba fowunini kuzawubakho le nto uba ke besithethe njengomnxeba ndabe ndiqonda ke ndizabe ndiye kuye sidibane sithethe ke ndibe ndisithi hayi nazi nenyama enxako besithi uyifuna nje mbinjalo lityebi leyo kanye. Ndibone intloko enxako iphile ingaphaya ukhe yabanda ityebe futhi hayi ugqibile utya inyama. Akho nyama anguyifumani sivuye ngayo nobheli menzithi phele funeka ke ndiye kweli songolo lasekhaya fowunini funeka ndiliguqule ndilixele uba kwenzeka ntoni apha elalini kodwa uvume kade mani inyama enxako apha intloko yenxako iba ngathi wenele inyama yonke yitye yonke bhuti iphinde ibande unini. Ndiqonde xa sendilapha masendidlula apha kudlamini ngoba udlamini ebendithembisile apha ngento ebaluleke gqiba. Elostali hlele qheleza Uvume bendiqonda kakuhle hayi sizaba bahle nasi nenyama dlamini akho nto ingazungabikho andazi ubuya ubika. Kumandi ke manje ndidibana namadoda alibukela elidinga. Ngamanye abantu bayakhona manje. uphethe umuntu enganyanisa Njengoba ndizulise edolophini odlamini nje ndisacinga le into ingapha bafowuni izaba khona ingxaki bhasi zawubetha intonga kakuhle kodwa mandiqale inyama. hayi kunayo into faka Ndizama unaba ke ngale nto ndize ngayo kodwa ke bekwenganelanga uba sithethe ngomnxeba. Uphanga mandithi kusasa emva kwentsimbi yesibhozo ubheka phaa ngavula ngoba ke mos wonke laa manga ungezantsi nguluza uphinda uze endlini xa ndizawuthi ke nami ndizavula ngela xesha avula ngalo uzawusale yedwa phaa. Ndiye ndaqonda uba ndizofika nyhani kulo mfo ndize ndiphethe into ukwenzela uba noko ubucima ndineenkani hayi ngapha ngasentla kweli xhego ingaphaya lisongololo uyalikhupha nje liyangena aphinde abe liwele ke ngoku uqonde kakuhle uba iinkani zize ngonini. Esithi xa ibisayisaziwa ngabantu belali le nto yakho yena eyazimva eyiveze mva bengekayazi. Heyi andazi Lo mfo funeka ke ngokumbonisa into yoba ngoba kukho phaa elalini into yoba ngaba kukho imbiza ngolaa suku lunye andiyazi ke ngeyiphi ebekwe kuqala ngeyiphi ezawunzeka kuqala kodwa ke laa mfo kuba sikwazi uthetha sibonisana sivana ndathi kuya vula kusasa wena ngentsimbi yesibhozo iya kweyesithoba uvule mna ke ngoku ndawuthi emva kwawo ngoba bonke abantu bakule lali ngezantsi bonke abantu bazawusuka baye phaa ekhaya kuba bonke uzawufumanisa uba banebango phaa ekhaya ngoku ke uzawufumanisa abazokwazi uyoqala embizeni yelali bengezanga apha ekhaya. Uma ubeke elo hlobo i-better plan mna ndiyacela mnaye ke nibonisane mndam kuyibeke nje apho fondini vula ngolu hlobo vula kusasa wena ba ugqiba kwakho into yakho ngoba yena uthi hayi yena izuba nento enkulu naye phofu hleli hlutshwa zizinto ezibumila ngolu hlobo ke wayicacisa wanaba ndathi hayi fondini ndiyakuva uzokuchela iinkomo ibhokhwe into umkombule le nto awa nje waka theshe kubaleka. Maqoni le nto yalo tata efeni ke ndimxelela uba izaba lolo hlobo asezivule mina noma teksi mntu naye ngoku sivela ayonto inzima bhuti ayonto inzima quba olakho icala enza into yakho ngolo hlobo sawugqiba ke ngoku emveni kokugqityiwe phaa kuko bawusebenyuka ilali ke ngoku baze kum ayongxaki nam ndizabe ndikwazi uba kusasa saze siqale phaa kuwo emveni koko ngosenyuke lilali kube kanti kuyenzeka ngoba ngosakho nto ingalungiswa ngokuthetha nto nayo ke foni bendiyicingela le yasekhaya uba lisongolo zathi uyikhupha nje nangoku ke yajweda uba ikhona into engathi ayivi kakuhle kodwa iyeva ndiyabona kubuphithwa inyama ngapha kodwa bengekavi kakuhle uba xa biseyimiselele yakho kutheni uzofuneka ubujikele yakhe kwathini ndathi hayi kuba seyilapha sesiyithethile masesiyiyeke nolu hlobo. Into xa seyithethile ke noko xa seyithethile ilali Masephule manje kule ndawo zininzi wena izinto endifuna sibonisane ngazo masidibane ngolwesihlanu.